Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya di channel Udin Boat Builder. Kali ini saya akan mengtes perahu lagi, teman-teman. Nah, kali ini perahu saya sudah kosongkan bagian lantai dan tenda belakangnya pun sudah saya naikkan. Saya akan coba untuk lari kosongnya, teman-teman ya. Nah, ini mesinnya, mesin bekas, teman-teman ya, lain mesin baru. Oke, kita mulai start. Đấy kìa.